السلام عليكم البنات، متتبعي ومتتبعات قناتي، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة ومرحبا بكم في nouvelle vidéo في ستوكوماني. راهم حاطين جديد ودايرين تخفيضات في كل ما يخص مستلزمات واكسسوارات المطبخ، اجهزة كهرومنزلية. نديكم تشوفوا معايا هادو منا les mugs ب 1.29 ولا les tasses هادو en céramique جايين ب les couleurs، فيهم البيج، فيهم ال rose، فيهم ال vert، وكاين هذا الموديل منا فيهم deux couleurs كاتبين فيهم vivre ses rêves. كاين هاد les tasses منا تاني في ال blanc، كيما هاد les tasses florales كيما نقولوا موردين ب 3.29، وكيما هادو منا 4 mugs florales ب 12.89. هادو منا 6 tasses expresso sur rack، tasses كولوراما من الحجم الصغير، فيهم هادو les couleurs ب 8.99. وكيما هادو من الكبار 6 mugs sur rack ب 11.89. هادو منا deux tasses bicolores céramique 2.59. كيما هذا منا راهم مكسرينو، فيهم deux couleurs كيما راكم تشوفوا. les tasses تاع القهوة. هذه منا théière en verre 4.99 avec filtre بصفايه تاعها، infusion rapide et facile. هذو منا cafetière à piston يرفدو 5 tasses، 5 تاع les tasses ب 4.99. فيهم deux couleurs، فيهم في ال noir وفيهم في ال gris. هذو منا 4 bols sur rack ب 11.99، 4 bols كولوراما. هذو منا théières nomades en verre اللي ترفدوهم معاكم وين ما تروحوا، théière portable ب 7.99. هذو pichets en plastique avec presse بالعصارة، عصروا فيهم ليمون ولا برتقال 3.99، فيهم deux couleurs. كيما هاد les fontaines en plastique décorées ب 4.99. راهم حاطين هاد les assiettes plates فيهم تاني creuses plusieurs modèles، كيما les assiettes plates lisses transparentes ب 2.49. وإلا ديتو 4 assiettes plates décorées ب 7.99، فيهم plusieurs modèles كيما راكم تشوفوا. كاين هاد الموديل منا، كيما assiettes plates céramique ب 1.99، فيهم 25 سنتيم. كيما les assiettes plates blanches ب 1.29، هادوك الطباصه البيضين. وكيما les assiettes plates en porcelaine ب 2.59، فيهم 26 سنتيمتر. هادو منا les assiettes à dessert، طباسه تاع ال dessert ب 99 سنتيم فقط، راهم en promo. كيما les assiettes à dessert blanches طباسه البيضين ب 99 سنتيم au lieu d'1.08، فيهم plusieurs modèles. كاين هاد البيضين، هادو des assiettes creuses. كاين هذا الموديل. كاين هادو من la florale. هادو des assiettes plates فيهم deux couleurs. هادو les boîtes en métal جايين rondes بال couvercle تاعهم، كيما هادو منا 2.99، فيهم في ال blanc وفي ال noir. وهادو منا 3.99. كيما هادو منا les 3 boîtes ب 2.59، فيهم 3 tailles différentes، فيهم ثلاث احجام مختلفة. هادو ملاح تكونسيرفو فيهم الماكلة pour conserver les aliments. فيهم 3 couleurs وتاني ماهمش غاليين، 2.59 les 3. Rangement frigo اللي ينظمو الثلاجة 1.99 و bac de rangement pour organiser le rangement. كاين هذا الموديل، كاين هادو منا من الكبار. هذا plateau rond en bambou ب 9.99 او بلاطو التقديم. هذو six tasses en verre، ستة تاع les tasses بال support تاعهم en métal وين ما يتعلقوا ب 9.99. كيما هاد les plats four en verre فيهم اللي جايين ronds اللي جايين carrés، مختلفين في الاحجام. كيما ال rond فيهم 21 سنتيمتر ب 4.49، جايين بال couvercle تاعهم. فيهم الصغار وفيهم الكبار. جابوا هذا ال égouttoir en métal تاع الماعن اللي يفدو الماعن، poignée تاعهم جاية en bois باللوح ب 12.99. فيهم deux couleurs في ال blanc وفي ال noir. هذو منا 12 couverts assortis ب 1.99، فيهم 12 pièces، فيهم les fourchettes les couteaux و les cuillères، فيهم في ال bleu وفي ال vert. كيما هاد ال organisateur bambou 4.95، يرفدو كلش les fourchettes les cuillères. وكيما هاد ال rangement couverts تاني 100% بامبو ب 9.99، وين ما تحطوا les fourchettes les cuillères et les couteaux. هذه théière double paroi ب 7.99. جابوا هذو les cafetières italiennes en aluminium ب 6.99 من الصغار. هذا ال mortier plus pilon en bambou ب 5.99. كيما هاد ال raclette gris et pierre 3 en 1 ب 34,99€، جاي معاها une pierre de cuisson. هذه مليحة للشوا. جابوا هذو les mixeurs multifonctions ب 22,99€، فيهم deux couleurs، فيهم هذا الروج وفي ال noir. 3 en 1. كيما هاد les mixeurs plongeants ب 9,99€، فيهم deux couleurs في الروج وفي ال noir. كيما هاد ال cafetière Tefal ب 19,99€. هذه البنات كانت تخفيضات وجديد في ستوكوماني. نتمنى la vidéo تكون عجبتكم. تلاقاو في فيديو جديدة باذن الله، ومع السلامة.